Салам Ирыстонӕн дӕр, чи уым цӕры, нӕхи адӕмӕн. Мӕ сымахӕн дӕр бузныг, хайонг ардӕм ӕрбацыдыстут. Мӕ кӕрӕдзи федтам, ныр дзурӕм. Мӕнӕн Турк чи ирӕттӕн сӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрбацыдысты цафон. Махӕн дӕр нӕ хистӕртӕ уыцы афон ӕрбацыдысты Туркмӕ. Мӕ фыццаг Карсы иу афон фӕцардысты, стӕй та Эрзурум зӕгъгӕ иу горӕт ис йедмӕ хӕстӕг, гуырдзиагмӕ хӕстӕг. Мӕ уым цӕрын райдыдтой. Ӕз дӕр уым райгуырдтӕн Эрзурумы. Мӕ исты скъолатӕ мын дӕр мӕ ацыдтӕн, мӕ институти, университеты дӕр куы фӕдӕн, уӕд ац куыстмӕ райдыдтон паддзах куыст. Мӕр горада ахӕм уырыссаг кӕлдӕн ахӕм мын дзурынц. Ахӕм иу хъуыддагимӕ ныр архайын. Мӕ ныр Истанбул дӕн. Истанбулы хицауӕн йӕ хӕдивӕг дӕн, дыккаг адӕймаг дӕн. О, Арсан. Мӕ ныр иу аз ам кусын. Ами раздӕр Анкарайы уыдтӕн, Гölbaşı зӕгъгӕ иу горӕт ис. Мӕ хом губернатор уыдтӕн. Истанбул дуне сахар у, дуне ал мыггаги дӕр, ал хуызон адӕм ам цӕрынц. Мӕ стыр горӕт. Мӕ мах дӕр архайӕм ац горӕт хабартимӕ, сӕ хъуыддӕгтимӕ. Июлы хуыздӕр дӕр, дзӕбӕхдӕр куыд у, афтӕ архайӕм мӕ хъуамӕ хорз нӕ хъуыддӕгтӕ саразӕм, скӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ Туркы чи ирӕттӕ паддзах читӕ кусынц, сӕ иуылдӕр сӕ хъуыддӕгтӕ дзӕбӕх дарынц, аразынц, сӕхи дӕр хорз дарынц. Мӕ ам дӕр сын, адӕм дӕр сын кад сын кӕнынц, раст адӕм сты, сӕхи хорз дарынц, уӕздан сты. Мӕ сӕ адӕм дӕр сын кад кӕнынц. Сӕ йед хорз у ам ирӕттӕн сӕ бынат. Мӕнӕ афтӕ сахары кондтӕ, сахарцы хӕдзӕрттӕ ӕндӕр аразынц. Уымӕн йӕ хабартӕ. Иутӕ электрик, телекоммуникацион, афтӕ мӕ стыр йедты ӕндӕр Хуыцау куы хъахъхъӕна, зӕхх ӕндӕр куы змӕла, ахӕм зын хабартӕ куы уа, уӕд ус рӕстӕг ус хабартимӕ дӕр ис архайын уӕд. İstanbul gibi ruhum hem karışık hem duru. Bakışların rüzgarlı, gülüşünde güneş var. Kalbimden atamadım o yağmur kokunu. Gittiğin günden beri kalbim ağır yaralı. Министри арвыста, фӕлӕ ӕз дӕр фӕагуырдтон Хасан мӕ зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди ам дӕр фӕкусон Юксул зӕгъгӕ. Измирмӕ Анкарайы фыццаг фӕкуыстон, ма уым дӕр уыдтӕн. Мӕ Истанбулы нӕ уыдтӕн, фӕлӕ ныр Истанбул иу аз ам кусын. Kalbim ağır yaralı İstanbul. Анкарайы мын бирӕ афон аивгъуыди, бирӕ цалдӕр аз уым уыдтӕн, иу фондз, ссӕдз, авд аз. Мӕ Анкарамӕ дӕр мӕмӕ хорз кӕсы. Фӕлӕ Истанбул дӕр ӕндӕр хуызон денджызбыл у, бирӕ зӕронд сахар у, Бизанс, Ромайы афоны ацырдӕм цардысты, ахӕм иу зӕронд сахар у. Ал культур, ал мыггаги адӕм дзы цӕрынц. Мӕ заманай дуне сахар у Истанбул. İstanbul gibi ruhum hem karışık hem duru. Bakışların rüzgarlı, gülüşünde güneş var. Hagia София зӕгъынц нас бынатӕн мӕ аргъуан, адон ацы аргъуан, куыд зӕгъон, чырыстон афоны конд у. Ами иу минмӕ 500 аз раздӕр ам скодтой, сарӕзтой. Зӕронд у, мӕ стӕй Турктӕ дӕр Османлыйы афоны ам мечеттӕ сарӕзтой. Ӕндӕр зӕронд йедтӕ агъуыстӕ ӕндӕр конд сты ам. Мӕ зӕронд бынат у. Ме фсымӕртӕ, мӕ фыд, мӕ мад Измиры цӕрынц. Дыууӕ ӕфсымӕрмӕ цыппар хойы мын ис. Мӕхи бинойнаг ахуыргӕнӕг ахуыргӕнӕг у. Стамбулы Анкарайы уыди, фӕлӕ уый дӕр ныр ардӕм бацӕуинаг у. Мӕ сылгоймаг Чеджемте у. Мӕхӕдӕг нӕ кусатӕй дӕн. Мӕ чызг Альбина, мӕ лӕппу та Алан. Альбина стӕс азыл цыд у, Аланӕн дӕр 13 аз. Альбина аци институтимӕ райдауа хъуамӕ ахӕм. Алан та гимназиуммӕ цӕуинаг у иу азфӕстӕ. Сахуыр сты. Разӕй афтӕ у. Мӕнӕн мӕ куысты мӕ цӕрын афтӕ у, паддзах куыст бирӕ зын, ӕхсӕвын бон нӕй. Фӕлӕ нырма дӕр дзӕбӕх сты, бузныг. Дыууӕ хатт Ирыстон уыдтӕн. Ирыстони ме рхордтӕ дӕр бирӕ мын ис. Читӕ Орсаны ардӕм куы рбацӕуой, уӕд уыдӕр кӕрӕдзи сӕмбӕлӕм, кӕрӕдзи уынӕм. Мӕ ме рвадтӕ дӕр уым ис. Ме фсымӕрӕн йӕ сылгоймаг дӕр Ирыстони у. Ацыдыстӕм мӕ Орсаны ӕрбаластам Туркмӕ. Мом сӕртӕ афтӕ, Хуыцау афтӕ загъта. Мӕ ныр Измиры цӕры, дзӕбӕх сты, иу сывӕллон дӕр сын ис. Хъуамӕ иннӕ аз нӕ июльмӕ ацӕудзыстӕм, афтӕ ныр. Бирӕ нымӕ бирӕ нӕ зонынц, фӕлӕ цытӕм сӕ зӕрдӕмӕ хордӕм куы ацӕуа Туркы, кӕцы ирон адӕм Туркы куы цӕры, Ирыстонмӕ чи ацӕуа, ой, тынг цин кӕны. Афтӕ ӕвзӕрдзинад не уындзӕн, алцыдӕр дӕр уымӕ хорз фӕкӕсы. Цӕмӕн? Зӕгъай, мӕ фыдӕлты бӕсты у. Фегдонмӕ цӕй уыдтӕн. Уыдон нӕ фыдӕлты хӕхтӕ сты. Уый тыххӕй Хъӕлдӕн мӕнмӕ гӕсгӕ куы чи куы бакастон, куы сахуыр дӕн, махӕн нӕ хистӕртӕ дӕр Зимарайы Оскомты цардысты. Туркы хъӕбӕрдӕйӕгтӕ ирӕттӕн куысха зӕгъынц, афтӕ сӕ хонынц. Мӕ уыдоны взагы куысха читӕ хӕхтыл читӕ цӕрынц, хохты уыдонӕн куысха зӕгъынц. Мӕ махӕн дӕр истори афтӕ зыны хъӕлдӕн Тимур фӕстӕ хӕхтӕм куы куы ацыдысты мӕ иу ӕртӕсӕдӕ аз хӕхты фӕцардысты. Мӕ уый тыххӕй дӕлӕмӕ куы ӕрбацыдысты хӕхты, уӕд у хъӕбӕртӕйӕгтӕ сын загътой адон куысатӕ хӕхты хох адӕмы сты. Афтӕ. Мӕнӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хӕхты уынын. Беслӕн, Владик, Кавказ, уыдон горӕттӕ, стандарт. Ницы дзы ӕндӕр ис, фӕлӕ нӕхи оригинал бӕсты, нӕ комтӕ, нӕ хӕхтӕ натурал куы уӕд уыдон хуыздӕр сты. Мӕ зӕрдӕмӕ дӕр афтӕ фылдӕр цӕуы. Цӕвӕджыхъӕу Истанбул ныр бирӕ хӕдзӕрттӕ амайдтой, мӕ стыр, мӕ бирӕ дурӕй байдзаг кодтой Истанбулы. Мӕ Цӕвӕджыхъӕу нырма бӕлӕстӕ дӕр фылдӕр дзы ис, цӕхдзинад дзы нырма дӕр бирӕ дӕр дзы ис. Мӕ куы ӕмӕ уый дӕр Истанбул хуызӕн ма фесӕфой хицауаг. фӕндӕгтӕ мӕ афтӕ куы дарой мӕ куы йӕм кӕсой, бирӕ дуртӕ, хӕдзартӕ ма байдзаг кӕной. Зӕгъгӕ, сыгъдӕг уа. Дзӕуӕджыхъӕуы куы зылдыстӕм машинӕйы, стыр фӕндӕгты дзӕбӕх конд уыдысты центрыл. Фӕлӕ югцыл фӕстӕмӕ афтӕ йедтӕм куы бацӕуай, уӕд асфальт ӕндӕр фӕндаг ӕндӕр нӕй. Хӕхты ӕндӕр хъӕуты куы зылдтӕн, уӕд мӕн читӕ зилын кодтой, бафарстон, ацы фӕндӕгты кӕцы афоны баззадысты, чи сӕ сарӕзта. Мӕ сын загътой, Сталины ацырдӕм ницы исчи ам ницы сарӕзта. Мӕ ой, хорз нӕу, хъуамӕ хосфӕндӕгтӕ дӕр ныр дӕр паддзах хицауӕгтӕ сын аразой, мӕ мӕгуыртӕн баххуыс кӕной. Кӕцы куы хъӕуой, исчи куы фӕрсын куы хъӕуа, уӕд харсан цы зонӕм, цы федтам, цы кӕнӕм, уыдонимӕ бадзурӕм, нӕ хабартӕ кӕрӕдзимӕ йӕ Мӕн тыххӕй тынг хорз хабар уыдзӕн. Уыдон хорз бӕсты мӕхи, мӕ фыдӕлты бӕсты кӕд иу пайда мын куы уа, уӕд амӕй хуыздӕр цы уыдзӕн. Федтон, ирӕттӕ сӕ фылдӕр афтӕ машинӕ зӕгъынц. Йеддӕр афтӕ мах Туркы читӕ дзурӕм, сахар зӕгъӕм, хом горӕт Хъӕлдӕной дӕр уырыссаг ныхас у. О, афтӕ Туркы дӕр иу туркаг ныхӕстӕ змӕстысты иронау, ирон ныхасимӕ, фӕлӕ Хъӕлдӕн Ирыстоны дӕр бирӕ уырыссаг ныхӕстӕ ис. Ныв, нывбӕсты кам зӕгъынц. Мӕ дӕр афтӕ дзургӕ-дзургӕ уыдонимӕ ныхас кӕнгӕ-кӕнгӕ ӕз дӕр райдыдтон афтӕ дзурынмӕ. Фӕлӕ хъуамӕ ирӕттӕ сӕхи ӕвзагы кӕд хабарӕн йӕ ном кӕд куы уа, хъуамӕ уый дзурой. Куыд зӕгъон, ныв, уӕрдон, мӕ сахар, ахӕм кӕд ныхас ирон оригинал ӕвзаг кӕд ис, уый дзурын хъӕуы. Хам гыццылдӕр стӕм. Туркы куы суадӕр, хъуамӕ юкцеле бамбарын хъӕуы. Фыццаг хъӕуты куы цардыстӕм, Туркы ирӕттӕ сӕ фылдӕр хъӕуты цардысты, уӕд у кӕрӕдзи хуыздӕр дардтой се взаг, сӕ ӕгъдау, сӕ цӕрын. Уӕд у хуыздӕр уыди, фӕлӕ сты сахартӕм куы бапырх сты, уӕд у сындӕг-сындӕг се взаг дӕр райдыдтой нӕ дзурын, нӕ дзурын, гыццыл дзурынц. Ныр сывӕллӕттӕн дӕр читӕ хъомыл вӕййынц, сӕ фылдӕр иронау нал дзурынц. Мӕ ныр нӕхи диаспора ӕндӕр куы ис афтӕ социайтытӕ ӕндӕр. Мӕ уыдон курстӕ ӕндӕр дӕттынц, куы сахуыр уой сывӕллӕттӕн ӕндӕр ахуыр кӕнын агур райдыдтой. Мӕнӕн дӕр мӕ сывӕллӕттӕ иронау нӕ дзурынц. Сӕ мад не дзуры уый тыххӕй. Фӕлӕ арвитдзынӕ сӕ Ирыстонмӕ мӕ сахуыр уыдзысты. Ирыстон адӕймагӕн стыр саламтӕ сӕ иулӕн дӕр хистӕртӕн бузныг, стыр саламтӕ кӕстӕртӕн. Мӕ Туркы чи ирӕттӕ цӕрӕм, махӕн нӕ хӕдзар, нӕ дуар, нӕ агъуыстӕ, нӕ зӕрдӕ уыдонӕн гом у. Кӕцы рӕстӕг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуа Туркмӕ цӕуын, мӕхӕдӕг мӕхицӕн тыххӕй дӕр зӕгъын, се фсымӕр Хами, иу ирон, мӕн тыххӕй стыр бузныг, кӕд ирӕттӕ мӕ иу пайда мын уа, кӕд сын иу хабар сын. саразон ам. Алхатт дӕр сӕхи адӕмы иу ам цӕры. Мӕ ныр Хуыцауӕй хорз бузныг ам хицауӕг дӕн. Мӕ кӕд мӕ къухы исты куы уа ирон адӕм тыххӕй кӕнын зӕрдӕйы стыр саламтӕ Ирыстонӕн. İstanbul gibi ruhum Hem karışık hem duru Bakışların rüzgarlı Gülüşünde güneş var Kalbimden atamadım O yağmur kokunu Gittiğin günden beri Kalbim ağır yaralı İstanbul, İstanbul.